ho, hey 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 ho, hey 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 ho. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso me nofo fakatasi ma holiholi. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso me nofo fakatasi ma holiholi. Hey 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 oh, hey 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 oh. Lua pat mat oh, hey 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 oh, hey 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 oh. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso me nofo fakatasi ma holiholi. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wā. E o lau sipa e, e lelei o manu e. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, ia, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa, le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso 29 nei o Novema 2023. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i le mamalu o so tatou atunuu, ia i le folauga umi sa tatou folau mai ai. Malo lava le onosai i tupu ma ee o le atunuu, ia aemaise foi o susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, seia oo lava i tupu ma ee o le atunuu, seia oo lava i alo ma fanau. Malo faafetai tele foi i le Atua, ia o Lana pule faasoifua, foai pea le malosi ia te outou, aemaise le faaopoopoina pea o le aofai o aso o le soifua o le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai tele le Atua ona o le soifua tului. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Marcus Hazelman, ia malo lava Patele le fai o le faiva, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, aemaise foi ia Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Faafetai tele lava Pastor Faatili Matulino Siamoa ma lou faletua, ia, le ua taunuu mai foi i lou maau mo le afioga i le Polofesa. Ia viia le Atua, faafetai tele Pastor. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Tina Malolo Manumalo ia Julia Morley, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Jioji Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia a Tagata Samoa, le HRPP supporters, malo lava le soifua manuia. Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetaulua Manu Vutisalele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, le Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao matagofie, Afioga i le Sao Leota Suatele, po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele. Tatou sponsor malosi mai Hawaii, lau Afioga Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, malo lava le soifua manuia. O oe ma lou soifua maloloina le Afioga i le Alii Fomai, fetalaiga ia Dr. Leausa Toleafoa Take Naseri, ia aemaise foi o le faletua. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu, malo lava le soifua maua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Matamuafaalia ma le tausia ia Sinta, Alofi Polepa Tuu ma Viena, Vuiniko Lauofo ma Moli, Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning. Ia aemaise foi o nai tinā matutua, Miti Edwards, Ailini Tipa, Ropeti Telesia, Sekolasi Tikatoo, malo tatalo Telesia, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalamaau, fetalaiga ia Tiotio Nuuese Paula Banks, Selina Aling Nahil, Elisabeta Marcelin, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blake Glock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Ese Tata Mala aemaise le tina matua ia Maluloto Matagi. Malo faafetai tele ia te outou tina matua tatalo. Faafetai mo le outou tapuaiga, ia aemaise le tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi o lenei leitio. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moos ma Susana. Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu le Alamisa, tama matua ia Tapuai le Fau ma Pepa, talofa Pepa, Toalima Pope ma le nofo a alo. Felise Tautolo ma le, ma le faletua, good morning. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Papaali'i Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Ferani Swan ma Feau Taito, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, a le Afioga ia Lolo Mataua ma Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, good morning. Le Susuga ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upolevavau ma Faamalu, Mati Malaga o Ma, good morning. Seiulialii Lagolago, malo le tapuai ia te oe le tama matua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Talofa Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, malo le soifua manuia ia te oulua matua matua, aemaise foi le Afioga ia Tuala Taoumaleluo Alesio Mulipola, malo lava le soifua maua. Silia Laei Okene ma Loelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Taafuasua ma Roini, RJS, TVU Pati, Ross Tuiletufuga, Good morning Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona Vita Smith, Taufaiula me King i le Aupepe, se foi tupai o le Vaililigi mau mo Nanu ma le tausi a Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Good morning Taofiga Fuimaono ma Diane, mese foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa, Tapuai Kuka ma le tausi ma le aiga alii, malo le soifua maua. Le mafutaga nai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso maumau. Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Aiang, Kritel Matagi, Jacinta Vitaliano ma Toetusi Mati, faamanuia le Atua ia te outou tinā feoloolo ma tinā laiti. Manuia lenei aso i ona fuafuaga fai aemaise o faiva ma tiute, ia o latou foi o e fiafia i le taaloga, ia faamanuia le Atua ma ia maua jackpot. Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Petronia Salele Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, aemaise foi Mulipola Mose ma Maria Ulai, good morning. Fono i Moana Lagaaia Pelisauma, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, malo le soifua manuia. Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tauafe Sili Amituanai ma Lisi, good morning. Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, Peretiso Moevao, talofa lau susuga Falealii o Tumua Vilianau, aemaise foi le fetalaiga ia Levave ma Monica Pale Smith, Uaina Afuvai Faavavavau, Afa ma Lau Brown, talofa Lau, Susuga ia Vaea ma Janet Lang Sui, Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fafai Avito Iosefo ma le faletua, Motosagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Berenice, good morning. Malo soifua manuia Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Manualiia Sofa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi, aemaise foi Tauvao Mokisiota, good morning. Piuiva, Afioga ia Tuifaasisina, Broken Tauvao Hido, ia aemaise foi le tama ia Faigafa Miss Kay Eneliko, tama matua ia Faigafa Miss Kay Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, Lofi Posi ia Moapeilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Laina Leata Tipi, Malie Niva Eti, faapea foi Uliuli Tavai ma le aiga, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania Ulugia Vaeluaga Seupule, malo lava le mafuta mai, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga alii, aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Lio Volitufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, ia aemaise foi manuia lenei aso i tiute ma faiva, aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Malo lava le soifua maua i lenei foi taeao i lau fetalaiga Samau le Atigagaeono, Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii, faamanuia le Atua i lenei aso. Ia, faamanuia foi le Atua i le pisinisi, mafuta mai i luga o upega tafailagi o le mamalu o le atunuu, malo faafetai le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Faamanuia foi le Atua mo outou uma, aemaise luga o le api o foliga ma luga o le tatou YouTube, malo lava le mafuta mai. Roy Asu, faafetai, faapea foi Sonia Greenway, Eseta Laulu Faalua Keaula, faafetai. Faapea foi Vaisa Tui Sauta, faafetai tele le faafeiloai faaaloalo mai. Vilauano Tupai Taala, faafetai tele, aemaise foi Tolufua Patopato, malo lava le soifua manuia. Akeli Akeli, faafetai tele, faapea foi Filemoni Mulipola, Namulauulu Afua Sunu, good morning. Tagaloa Taualo Faiga, faafetai tele lava le mafuta mai. Toetusi Mati faapea foi Mel Mel, faafetai tele lava. Moana Fatialofa, ia faamanuia le Atua i le mafuta mamao mai o lau Afioga i le faletua, faapea foi le faletua ia Toga Sasae Tauvao, ia malo lava le soifua manuia, o oe lava o le boss, faapea foi Sinalei Burton, viia le Alii, Samoa Moafanua Amosa, Tupu i Matagi, malo lava le soifua maua, faafetai le mafuta mai. Seioliana Sione, ia manaia lou suafa, ia viia le Atua i lenei taeao, faafetai le mafuta mai mo outou. Tiosa Faatonu Niumata, viia le Alii. Fuga Jesus, good morning. Pea foi ia malo Pelesauma, faafetai tele le mafuta mai si o tatou atunuu i lenei foi taeao matagofie. Faapea foi Falelupe Avea Vai, ia faamolemole a le o lelei ia tou suafa faamagalo mai Taita. Falelupe Avea Vai, faafetai tele le mafuta mai, faafetai tele Tiolui, Lene Gauta, pea foi Galuafi sau foi, ui, malo soifua manuia Galuafi, Veta Arona, Samoa Moafanua Amosa Tupu i Matagi, faafetai and my best, Josa Leau, ia viia le Atua i lenei taeao. Tui ma Tui Makafi, faafetai tele mafuta mamao mai. Pea foi Heni Welese, ia viia le Atua. Sam Sela Mulitalo, faamanuia le Atua i le matou au tusitusi i luga o api o foliga, fai ona mafuta mai nei taeao. Ia, ae o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te feiloai fiafia ai lenei taeao matagofie, ia a o faatalia le fesootai mai o le Afioga i le Taitai Sili lana polokalame e pei ona masani ai. Yesu le puluvale. 16 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le Ekalesia Katoliko mai taufusi ma faafiafiaga o musika o le o viiga o le Atua, o viiviiga o Kerisimasi. Ia, faafetai tele lava i si Ekalesia sia maua ai a tatou pese Kerisimasi tatou te faafogafoga ai, ia ma aumai ai foi le agaga o le Kerisimasi mo tatou uma, agaga o le fiafia, agaga o le loto maualalo, ia o le agaga o le faamaoni, e faapena, ia aemaise foi le agaga o le loto faamagalo. Ia, viia le Atua i viiviiga saunia e le tatou inisinia ia Michael. Ia, ae le i faatalia pea le tatou mafutaga ma le Afioga i le Taitai Sili, ia ae o le avanoa foi lenei e asiasi atu ai mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase lava o e faafogafoga ma e maimoa mai ai lenei polokalame, aemaise foi o maota ma laoa, maota o lo o tausia ai le soifua matutua o le mamalu o so tatou atunuu i le ao sinasina. Ia, avea ia ia nei polokalame, avatu ai se upu faamafanafana mo outou uma o lo o feagai pea ma tiga o le tino, lagomaluina pea e le Atua outou taotoga tiga, avea foi togafiti alii ma tamaitai tausi soifua e auala mai ai le faamalologa a le Atua i outou gasegase. Ia e avea le musika o lenei ala ata o se faafiafia loto mo outou, aveese ai nisi tiga o le tino o lo o feagai ai pea ma outou i lea aso ma lea aso, aemaise le tiga o le soifua matua o le mamalu o le atunuu, le ao sinasina ua ova ma le tai 70 tausaga. Faafetai ma viia le Atua, e ui ina tiga, a o lo o tele se avanoa tou te mafuta ai pea ma nai outou alo, aemaise nai outou aiga. Pese lea mo outou uma. Ua gafua tata manuia, ua vavala le afio mai o le Mesia. Tavagavaga uma o tatou loto, e afio ai Iesu Mesia o le Keriso. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea o ia e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai, lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le perofeta o Isaia na maloia, o le afanau mai o le Mesia. Soifua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le taulaga na osi ai Petelehema, ina ia avea o ia e fai ma leleiga. Avea ia o lona afio mai. E toe toa manatu ai e ua maua i le faavaivai. O lagona na ma oe noʻu faaola, ua avea oe e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. O lagona na mo oe noʻu faaola, ua avea o oe e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. 24 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Pese na mo le Atua i alofaaga mo outou uma, o e o loo mafatia i gasegase o le tino, tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia faamanuia. Vave na oo atu le faamalologa maua le malosi mo outou uma, aemaise foi le soifua tiga o le mamalu o ao sinasina si o tatou atunuu, ia viia le Alii. Ia a o talia pea la le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Taitai Sili mai Samoa. Ia ua talagona mafatia lava i upu o le viiga o le Atua. Toleafoa, ui, ua galo ou te le i faafeiloai atu. Ia, o le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia, a o le faauluuluga foi o le Aiga Malosi, foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia aemaise foi le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao matagofie Toleafoa. Ia, ua toe tasi foi le aso, toe o le aso a taeao pe aulia le ola ma le malosi, ia ona mavae atu foi lea o lenei masina o Novema, ia ae tatou tuvae i le masina mulimuli o lenei tausaga 2023. Malo le soifua Toleafoa, ia ae te le i tali mai ua malie lava upu o le pese lea na ou faalogologo i ai nei. Ia ae malo le soifua Toleafoa. Ia, ou te faatalofa atu foi i le agaga o le upu o pese o lenei taeao, le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ou te faatalofa atu foi i le paia lasilasi o si o tatou mafutaga, i lea ua uma ona e faafeiloai Ainuu, ia faapena foi ona ou faatulou i le afio o le agaga o paia o le Atua i le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia aumaia lea, lava lea ma totoe le tatou mafutaga faatasi ma Lona Agaga, ia e ulumasao ai mea uma, faapena foi ona tautai ai le tatou ma taiala foi ni lagona o ni mafaufauga tatou te faasoa i lenei taeao. Manaia le pese lea faatoa uma atu nei, o le viiga lena a le Atua na lagiina ma tusiaina e le susuga i le alii leoleo, a, le malu o le Malo. Lau silafia foi le susuga ia Keti Toleafoa, ia ua suafa matai ia Savea Fata Niupulusu, a, Keti Toleafoa. Ia o ia lena lea e faapena ona faafiafiaina i tatou i lenei taeao, e ala i le pese o le valaauga o le fanau mai o Iesu Keriso. Le agaga lena finagalo o lenei alii, ia o ia lea na se tasi foi o o ta aiga foi ia te au, ia o lea na ma galulue i Apolima i le puega o le lipini a le aufaipese a Apolima, le susuga lea ia, ia Toleafoa, po o le susuga lea ia Keti Toleafoa, ia po o Savea Niupulusu Fata, ia pei ona lausilafia ai. Ia o tasi ua leva foi ona auauna ia nei foi tamalii i si o tatou atunuu, ia maumau pe ana faapea o ia lea e faia uma case nei pe faapenei ua uma uma le vevesi lenei a Ainuu. Ioe, ou te talitonu le tasi lenei alii malu o le Malo e le sao ai se isi. A, e matua pau lava foliga o Toleafoa. A, e leai lava ma se isi, lau silafia lelei lava ia Savea, Savea Niupulusu i le tulaga lea Ainuu, lava foi le mamafutaga ma nei tamalii o le atunuu. Malo, faafetai Toleafoa. Ia, a o le i tatou faatalia pea le, le a foi, faafesootai mai o Samoa i le Afioga foi i le Taitai Sili ma lana polokalame masani. Ia, ae momoli atu le faafetai, faamalulu atu foi ia Lome, Lome, a, Lome Lome mai o i Amerika. Lea na lafo mai lana $130 Amerika. Ia, lea ua ou lauseseina ai le suafa o Uaina. A, ia, faafetai tele lava Lome, lea ua toe tuu i lalo lou suafa, faafetai le agalelei mai. Ia, ua sese foi le vaai i luga o le, o le, o le meli, faapea ua oso mai Uaina ai o Uaina, ia ae leai. Ia, ae faamalulu atu i, i lau Afioga pele Lomelome, ia ae faafetai tele lava mo lou agalelei mo le Polofesa, faapea foi Pastor Matulino Siamoa ma le faletua. Faafetai le agalelei mai, lea ua taunuu mai lua faigameaalofa e $100. Faafetai Pastor, faamanuia le Atua i le galuega ma ia faamanuia le Atua mo lau susuga ma le faletua. A Toleafoa, ua ou lagonaina lava le loto, le loto alofa ma le, ma le loto nutimomoi i le Afioga foi i le, le faipule ia Fepuleai, a, ia, e ala foi e aumai i le pese lea le viiga o le Atua. E sao lelei lava le tala, o le pese e lauga. Ua lauga mai ai foi le pese i lota loto i lenei taeao ma mafaufau i upu o le pese. O le a sou finagalo i sia foi faipule ua pei ua sese lana. Ou te tuuaia uma lava Laauli i le mea lea ua tulai mai i si faipule lenei a lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, o le a sou finagalo se i tatala mai ai lau tofa a o faatalia le fesootai mai o le ataata noa o le Sa ma le Afioga i le Taitai Sili i le polokalame masani? Malo. Ae le i avatua le tali o lau fesili Ainuu, e lea ua maua mai le $200 mai le Afioga i le Faletua ia Pulasi, ia ma le Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Esau, ia faapena foi le fetalaiga ia Faletanoai a Frank, i ua taunuu mai lana $100 e fai meaalofa mo le Afioga i le Professor ia Dr. Tai lava. Ia, o le tulaga pei ona e fesiligia Ainuu, ia ou te iloa lea e faafofoga ia le le aufaitofa a le atunuu, ia aemaise foi ia tama ma tina matutua, ia le tatou foi ia finauga o lo o fai nei, ia ma le suesuega lava i le tulaga po o le mataupu lea nai si atalii ia Tuuau. Ia malo lava le onosai, malo foi le lavapapale, malo foi le tatalo, malo le tapuai. Tatou te iloa ia lenei mataupu, ia e le o se mataupu foi lena na o si o tatou atunuu ua salalau solo lenei mataupu i fafo atu o Samoa, ia ona o le tulaga lava i le naunauina o tatou e saili le mea moni ma le faamaoni, aua o le tatou finauga lea e fai nei, e fuafua lava i le taunuuga i le taimi e valaau mai le Atua ia i tatou taitoatasi. E le ni upu e alofia nei upu, e le ni mea foi e faapea e i ai se isi o tatou e sao mai ai. Ia ae ao foi ona tatou mafaufau, o lou avanoa lea e saili ai le amiotonu a le Atua e ala i lou talavou, ia, e ala foi i lou tagata matua, e ala foi i lou tautua i le Atua. Aua e te taumafai e eu ese se mataupu ua aumai ia te oe le Agaga o le Alii, tatou uma o lo o aafia ona o le seatalii, o le, o le tama fanau a Samoa. Ia e leai lava se isi o tatou e tau loa le upu Samoa o tatou fanau uma. Ia lea la ua tatou tatou nofo ilo le vaa o le Aiga Salevalasi i lenei mataupu, ia le ala lea ua sau ai le fesili a lau Afioga i le Tamaitai o le Maota e tusa foi ma se tulaga po o le a se manatu e tusa ma le mea ua tupu mai i le Afioga ia Fepuleai Faimata, ia o le Afioga foi i le Sui Minisita tatou, ia ua le toe Sui Minisita, o lea ua faamalolo i le tatou Tamaitai Palemia. Pei ona fai atu foi e le se mea tatou te nenee ai, pe tatou te mimita ai, leai e foi le viiga o le Atua, na o le Atua e tele lona poto, e suesuegata foi ona auala. Tatou ia, na le fai lava o le tatou galuega mea e gata ai, ia tatou tatalo foi mo lenei foi faipule, ia alofagia e le Atua, ia avea ia mau gasu ma nei mea uma sa, ia e leai lava se isi o oti ai pua maliu, leai o luga lava o le Tulafono. Tau ana aoga foi le mea ua tupu i le afioga ia Fepuleai, amatamea ai le tulaga lea ua leva ona faatali le atunuu, po afea ea e malele mai ai pe saunoa mai ai le tamaitai Palemia o le tatou atunuu i le tele o ia mau mea o lo o faapena ona fesiligia ai lana tofa ma fesiligia ai lona taitaiina o le atunuu ma fesiligia ai lona tagata amiotonu aua le taitaiina o si o tatou atunuu. Lea ua papale mai ma palaua mai tele o mataupu, ia lea ua amatamea le susuga ia Fepuleai, o ia o se uluai foi lea faipule, ia po o se sui Minisita e totonu le tala faasolopito o le tatou atunuu, ua amata ai le galuega a le tamaitai Palemia. Ia lea lea ua sili atu tatou ma le afa talu ona tatou tulai mai i le tatou savaliga mai le tatou faigamalo agasala ma le soli faavae ma le soli tulafono. Tele mea ua fananau mai i lenei faigamalo o lo o i ai nei. Ia e le se mea tatou te vaivai ai. E ui lava ina tatou savavali i le vanu o le ata leoti, te le fefe lava i se mea leaga. O le lagaga lena o le tatou savaliga lea i nei. Tatou te latalata atu lava i le mea ua faalogo atu la ua uma ai lata paoa. E leai, e le taitai ona tatou fefe pei o le pese a Tavita. Lea la ua tatou vaai nei i le afioga i le alii faipule, pena lea o Fepuleai. Ia, le a se vaaiga a tatou i nai fanau, ia aemaise ia si ona aiga, si ona toalua, si ona tinā, nai ona matua, ia faapea foi ia si ona, nai ona aiga, le nuu ma le itumalo. Ia, o tulaga uma nei o mea ua se faataitaiga la ua tulai mai, ae fia le ni tagata faapena la i totonu o le tatou Palemene i le taimi nei e wish atu loo pe matua sili atu ona tele le Faaletonu. Le faaletonu. E sili atu tele le faaletonu i lo Fepuleai. I la lea vaai ai tatou i le taimi nei, e tatau ai le tamaitai Palemia ona tagatagai lelei, aua le faailogalanu, ia matuai fai lelei le faaiuga i le mea e tatau ona fai, aua e i ai tagata e worse atu pe i ai ni tagata e sili atu ona tele le faaletonu nai lo Fepuleai la i totonu o le Palemene. Lea la tatou vaavaai atu nei, ia, ona o Fepuleai lava ia i lata vaai, ia e pei e, pei e le i tau lona mafaufau i le tulaga, le ogaoga o le mea lea ua tupu mai ai nuu. Sa manatu sa faataetaealuga lava i le afioga i le, i le fina lea ia Fepuleai, Faimata, sa taetaealuga e le i tau lona mafaufau le ogaoga o mea nei, le aafiaga ua aafia le itumalo, aafia le nuu, aafia le aiga, aafia matua, aafia le fanau, aafia le ekalesia. O siosiomaga ua aafia. Ia ma e oo mai le tala faasolopito e oo mai le faavavau, o faamauina pea le mataga o ia mea. A o mea ia, e i ai tagata la i totonu e matua tele le faaletonu ai nuu, matua tele lava le faaletonu. Sao lelei lau. Tala faataitai, le tatou ua pako, le afioga ia Tuala lea Ponifasio, o le matua tele lava o lea faaletonu, ae le faia se faaiuga a le Tamaitai Palemia. A o ia, o lou ua le afine le te tofi, o le Sui Palemia a Samoa. Lea la e tulai mai ai, o le faigamalo agasala ai nuu, tulai mai ai tagata ia e taitaia le faigamalo, e le mafai ona sese le upu na fai atu i le amataga, mo mea o pagota, o tagata ua latou solia le Tulafono, ae taitaia le tatou atunuu. O le ala foi lea a e tilotilo nei, soli e Tamaitai Palemia le Tulafono, ae taitaia le atunuu, soli e le Sui Palemia le Tulafono, ae taitaia le atunuu. E a Fepuleai? Malie lava. E a Fepuleai? O le a le tulaga o Fepuleai? O le Sui Minisita o Leoleo. A, lea la ua soli Tulafono, a la ua faatea. Fai mai la Ainuu i le matautia o le mataupu. A, Ioe, mea tonu lava lena Susuga ia, Susuga ia Laauli, olegia le atunuu, pepelo le atunuu, tautou pepelo i luga o le Tusi Paia, le nofo ma le agasala tele i le mea lea na, le afi eletise ma le afi pusaisa, a, lea na fai ai lana pepelo tele i totonu o le atunuu. Mataulia ou te talanoa i le atunuu, o totonu o le Palemene lea e fai mea a Laauli. Nofo foi ma faamomoe le mamalu o Samoa i le uafu ae faatali ana saina. Ia, tasi lena mea. Le isi mea o ana pisinisi. A, pisinisi lea, lea e finale, lea faatali le atunuu po o le a le taimi e aumai ai le pisinisi lea galu ia laoa ma, ma finale galu ai agalosa, ia tulou lava ia Mulipola, saini. A, o mea uma ia finale ai nuu, pe a e tufu lea, lea ua faamaonia le fai mai a le tamaitai Palemia, a, a, aveese uma mea ia, a, ae tuu i luma se i ai se taimi e suesue ai. Lea lava tatou o nei, o lea ua afaina le susuga ia Fepuleai, a, Fepuleai Faimata. Taimi lelei lava lea ia Fepuleai e sau ai i luma e faamatala i le atunuu, a, o le vaega lea, a, o le matua tele o le faaletonu, a, a alofa la Fepuleai i lona aiga, lona nuu ma lona itumalo, o le taimi lenei o le tautinoga, a, lea la toe fanau mai le pepe fou, Kerisimasi. Sau e kilia lona, lona, lona igoa, a. Taimi o le confess. Ia, taimi o le, ia, ta te le oo i le confess o mea na ia whina le, te musu e talanoa i mea na i nuu. Ia aua foi e te talu e, e tau mea ia faaletonu, o le uiga na o le upu. Ia, leaga e le confess mai ia tatou, a. Confess i le atunuu. Ia, le mea la na ia tuu i lona faitalia, a lea e avatu mo mea o le mea whina le option whina le po tulaga whina. Pito sili lava na taua o le faamatala i le atunuu. Ia, a faapefea ona confessi, a le confessi lau vaega ia sili atu ona worse atu lona ia, a. E tatau lava ia Fepuleai, a, ona fai sona faamatalaga i le mea lea. E le o fetaui, leaga e i ai tagata e matua tele atu, a. Le tele o mea lea e tutupu mai nei, e matua tele lava le afaina ai a. Ae vaai i le faamaasiasiga o tatou e le Atua, a. Mo le fiu lava e vivili le gaki e le alu, a. E fiu e vivili le gaki e le fetaui. E fiu foi la e vivili le momouga o le fagu. E le alu. O le a le mea e tupu pe a fiu e vivili? Molali. Ua molali le mea lea ua i ai tatou. E fiu lava mea e vivili ua le alu. Mea tonu lava lena e le i ai le tatou atunuu. Ia lea ua tatou vaavaai i le susuga ia Fepuleai, faamasiasi solo i luga o upega tafailagi. Ia, avatu i i mea e le fia talanoa. O le a le mea e le fia talanoa ai? Susu mai ma tala mai au e talanoa i le atunuu. O Tofi, o oe o le tagata faigaluega, o le mea faigaluega a le atunuu. Tatau ona e susu mai e faamatala, a, e tele le faaletonu o mea nei. O le a la ana faaletonu ia Fepuleai? Ona pau lava le auala e kilia ai Fepuleai, o le sau e faamatala le mea lea ua tupu. A, atonu o sona ai lelei lea i le atunuu. Mataulia le taimi lenei, ua tele le afaina o tatou. Fai lea se tala faataitai ai nuu. A vili mai nai tagata i Samoa e finale nai tagata i fafo, ia, e faamolemole e fesoasoani mai i le tatou mea lea, fesoasoani mai le, a, fai mai, o ia Fiame, a, o ia Laauli, a, o le FAST. Mai la oe i le mea lea ua tupu nei i le atunuu, a, lea la ua maua nei le manumalo i auala piopio, auala pepelo, a, auala faaituau, auala faalatua. O le a la le mea lea ua tupu nei? Ua vili atu i aiga, ua le fiafia aiga i le mea ua tupu. Fai mai, leai, o ia Laauli, o ia Fiame, a toe faalogo atu loa tagata i le tele o tupe a Laauli, mai, o ia Laauli, a, o ia Fiame, a. O le a le mea ua tupu? A, o le tala lena ua fai e tagata i le taimi lenei, a. Tainane lava ua leai se tupe mai, o ia Fiame, o ia Laauli, a. Ia, o le isi lava, le isi lava au kasegi na sau, ia ma talanoa ma si au, si au nephew. Fai mai lana tala ia te au, ua ou fai atu i lou tina, o fai atu i lou tuafafine, faaoso le loomatua i totonu o le taavale, o i o i le mea lea i Fiame, o e fai a Fiame e faatumu ifo le taavale lena. I lagona o nai tagata sa i ai, a tutū mai le vaega lea, a. La tele se suiga manaia. La tele se suiga, a. Lea la ua tavini mai tagata i latou aiga e fesoasoani atu. Ia o le tala lena o lea ua fai i le taimi lenei. Tusa ua tele le suiga ae le manaia. O le matua le manaia lava la. Pei o le tulaga lena Niu pei fina le avatu ai pea le faamatalaga a, la e tele le avanoa ia pule ai a, e susu mai e ta'u le mea lea e i ai Sam a, aua e tatau ona sau a, ta'u lelei, aumai Sam, fai faalelei lana faamatalaga, faamatala mea uma a. Ia o lena la e amata ai loa ona kiliia lona igoa a. O le taimi nei, afai e na te le faia le mea lea, o le a atili lava ona pau atu, a, ma pau atu, a. Lea ua leva ona musumusu le Agaga o le Atua, ua leva ona sue Samuelu, a, leva ona sue Samuelu. Lea foi e maua mai tala lea ua taua ai le luga o upega tafailagi lea e tau mai le tatou Sui Palemia, a. Na fai atu foi a vaai lelei e foliga o tagata nei, a, mo mea o pagota. E le mafai ona aveese le upu lena ma le tatou polokalame. E mafua mai ona o tagata ua faamaonia le soli Tulafono ai nuu. A. O tagata uma lenei i le vaega uma lenei o le FAST, le vaega lea e tu mai le tatou Malo, amata mai le Tamaitai Palemia, se i tau mai lava ia latou uma lea e i ai i totonu, o latou o tagata soli Tulafono. Ua soli le faavae a le atunuu, ua soli le Tulafono. O le a le isi tauga e tau ai? O tagata agasala. Ia a le malamalama, mo mea o pagota. Lea la tou vaai nei, ia la ua kuli. Pagota la, la saoloto. Ia la ua kuli mai le isi pagota, le isi pagota. Ah. Pagota saoloko. E fiu, e fiu lava la e kuli pe kuli e sifu puleai ma totonu o le, le fina le i mea. Ah, o latou uma o pagota. Ah, o le faigata lena o le mea lenei. Ah, te ofo ma le mafai ona latou tauaveina lea upu. Ah, mafai ona latou tauaveina lea upu o le soli faavae, soli tulafono. Te silafia oe Toleafoa, fai mai ia Toetu Simati, ai nuu, aua le fia sorry i ai ia Fepuleai leaga e kele le faamaualuga ma le fia poto ua make ai. Ia ae fai mai la le tali e faalua ke au la, agree. No fear sorry, think before he talks, ua maualuga lona tulaga e le faapea o le a kuli atu a, e alu ma alu e he knew, he knew what's going on. Ia ai. O le, le uiga lena Fina lea ai a, la e malamalama tatou, la e foi malamalama le toau tusitusi ma le toau tusitusi. E le faapea e se isi o fia sorry ia Fina le, a, ia, ia Fepuleai ona o le tatou te talanoa po o le a se auala, o le a se auala e mafai ai ona aumai i fafo se mea lelei ua tupu i lenei mea. A, lea lava tatou loa ua pau atu le susuga ia Fepuleai i tulaga pei ona mai tou vasega aua ne i fia sorry ai. La e moni ma faamaoni lena faamatalaga. O le agaga Toleafoa, po o le a se mea lelei ua fanau mai, a, o lea ua leva ona sue Samuelu. Atonu na e se laolao lelei lea ia Fepuleai, na te sau ai e faamatala aua o Samuelu o lana kasegi. O Samuelu tusa o lona lava uso. A. Sau e koe aumai lelei Samuelu. Lea la ua faalogo Samuelu, ua faatea ia Finale ia ia, a. Ona o le a? Ona o le tulaga lea o le taupulepulega, a. Lea la e nofonofo Laauli. O Laauli e tatau ona muamua faamalolo. A. Pei o le mea tonu lava lena Toleafoa e ou te foi lea faagau le, le malie ai ma ou, ma ou gau alofa ai mo Fepuleai. A, afai ae le faamaloloina e le Tamaitai Palemia Laauli, o le matua tele o le faaletonu. A, aisea lava la Fepuleai? Aisea lava la Fepuleai? Leaga o Fepuleai foi ia o le, o le, e ui lava foi ina ou le fiafia i le i ana mea e faatauvalea ai le matou itumalo, a Toleafoa, ae leaga o le matou itumalo lava o le matou itumalo. Pei la o le mea lea, ua tatau foi ona faapea mai ua faamalolo ma Laauli ona ou fiafia lea. Ae afai e le faamalolo ma Laauli le mea lea, ola, matua tele le faailoga fesili ma le faailoga lanu ma le faailoga tagata Toleafoa. E le, e le ona, e le ona o Laauli e tatau ona faamalolo. A lea tatou te o taitoatasi fina le faamatala atu le mea lea. Ia, ia ia isi tagata ae pei o le, o le, o le case lea, case lea. Ia, mataulia la, o lea ua tupu, o lea ua tupu. E leai la se mea e toe alo ai le tamaitai Palemia. Ioe. A, afai ua faamalolo Fepuleai, ia la na iloa e lana afioga i, i, te, i le mea lenei, e toatele tagata e tatau ona faamalolo. A, tagata uma na aafia i le faufauga lea, e tatau ona faamalolo. Ia oo i tagata faigaluega na aafia i le faufauga lea, e tatau ona faamalolo. A, fai le mea sao. Lea la ou te talanoa po o le a le mea e fanau mai ia Fepuleai. Lea la ua tatou vaai nei ia Fepuleai, ia ua le fia talanoa i luga i le media. Ia e tatau foi lava ona ou faasaoa lena mea. E le a mea la talanoa ai fua, aua o lea e mafaufau, o si ona mafaufau la i ai, E taumafai lava e prove lana point le mea lea na tupu. Ae le mafai. A le mea lea e tatau ona malamalama ai Fepuleai, lea ua i ai molimau. Ioe, a o faafofoga mai foi le afioga i le sui usufono lea, ioe, na i ai lava lou laasaga mulimuli. Ioe, aua o le mea lea e tupu nei, o Laauli lea na sau fai mai na tutū atu Fepuleai ma Sam. Na te i ua atu Fepuleai ma Sam. Se i tatou faalogologo la ia Fepuleai, aua e tatau e, e le mafai e le isi faipule o le isi itumalo sau tuu i lalo le faipule o le isi itumalo. E moni lava e pule lava le tulaga o i ai, e le mafai e le isi tupu sau kikina le isi tupu. O le tupu o le isi itumalo e le mafai sau fai le se mea e tauvalea ai le isi itumalo. O lea ua tauvalea le itumalo o Salega, mafua mai ai i le itumalo lea a Laauli, le itumalo lea Pea, Gagaifo Fiatolu, a. Lea la ua e vaai nei la i lea ua amata ona talanoaina le maaleale, le mea la ia e le i oo ai mafaufauga o le toatele. A, lea la ua tatou vaai nei, ua tauvalea, a, ia le itumalo lea, e tele tagata e tamai ai mai Salega. Ioe. Tele tagata faaeaina, tagata e taitaia le atunuu. A lea mai le itumalo lea, a lea ua sau le sui o le isi itumalo, a, a fai mea mau gasu ia na tuaia ai ia ma fai tulaga le molimau ia Sam, e tatau lea ia Fepuleai ona alu loa e aumai Sam se auala faigofie. A, e le gata o le alu aumai Sam, o lea ua maua lana tupe lea, le, le taui lea ua uma ona folafola, a, se auala faigofie, alu e aumai Sam. A aumai Sam, e kilia lou igoa, a, faatasi ai ma le susuga ia Samuelu. O ai la au i le te ia fua ua lua fefefe fua? O ai la au i le te ia fua ua, ua faapea mai o leaga o le paoa o le a ma le a. Ia silasila Fepuleai. Tilotilo totoa i tulaga lea, o le taimi lenei o tatou tilotilo nai o tatou tuaa, leai se, e le mafai e le isi tupu ona sau kikina le isi tupu, e le mafai e le isi itumalo ma latou sui sau fai le mea ua tuli ai le sui o le isi itumalo. Mea na e tatau ona tilotilo i ai Fepuleai i le taimi lenei. O le mea uiga lea o le ia o le tagata, ia o mea lava na a le olaga, a, o lea ua ma togi sona maa, o le tala lava lena e fai e le tusi, a, a o le fai o le mea amiotonu, O lea ua fai le faaiuga a le Tamaitai Palemia na ia Fepuleai. E tatau foi ona i ai le faaiuga a Fepuleai. Afai ua fai lau faaiuga ia te au, o le a fai foi lau faaiuga. O le a lau faaiuga? O lau faamatala uma lava mea ia, e le tusa le faateaga o au ma mea ia e tutupu mai. Ou te le i faia se sese, na ou alu i luga o faatonuga. O mea nei na ou alu i luga e fai mea uma nei, ona o le a? Ona o le mea lea, soli faavae, soli tulafono. O le ai lelei le la Fepuleai, na te faasaoa ai mea uma nei. O le a se isi mea e fai ai? E te alofa i lou aiga, i lou itumalo, o lou nuu, lau fanau, o lou toalua, o le a? Le silafaga a le Atua. Le taimi lelei lea, le ala lena lea ou te finau ai. O le taimi nei, e mafai e Fepuleai na aumai i lalo le Tamaitai Palemia. E mafai foi e Fepuleai na tuli Laauli, ave i le faamasinoga. Aisea? Ua afaina Fepuleai ona o tagata nei. Mai le tele o le mea, mea lea e sau ai le upu a le tusi finale, e lua side o le pelu. E le faapea la e maai o ae le maai i. Ua faalogo. So le itu maai ma le itu e le maai. O le, o le itu lea na fai mai le susuga ia Laauli, ua maai nifo o le Tulafono. Ua maai nifo o le Tulafono. O lea la ou te talanoa i le Tulafono. O lea ua faatea ia Fepuleai. Na manino le upu a Laauli, te i ua tutu mai Fepuleai ma, ma, ma Sam. Lea la ua taumafai nei le vaega lea i si au faasalalau ia, faapea mai, o Fepuleai la na faatea Fiame ona o le mea lea na tupu i Tutuila. Ia lena mea ua leva ma le mea lea faatoa tupu nei. Le a mea na le faatea ai i lena taimi ua leva ona tupu. Le a mea na le faatea ai Fepuleai i le taimi na lavea ai le taavale finale. Le a mea na le faatea ai Fepuleai ina ua toaina ai le case finale le isi tamaitai lea na faapea na Le a mea na le faatea ai loa Fepuleai i le taimi lena. A o le a mea faatoa faatea ai i le taimi lenei? A. Le a lana faatea i le taimi lenei? Leaga lea ua ova i luga. O mea e faaalia e le Agaga o le Atua. A. Tasi, lua, tolu, fa, tilotilo atu le Tamaitai Palemia, ua leai lava ma se isi mea e alo ai. A. Fai loa le faaiuga. O Fepuleai la, fai foi lau faaiuga Fepuleai. O lau faaiuga e, e afina le, e manuia ai Samoa. Ioe, aua a, a susu mai Fepuleai, faamatala le mafuaaga o nei mea. A faamatala le mafuaaga nei mea, ia oti lea, oti ma lea, uma lea, ifi ma lea. A, le a le mea? Tasi lava le po o Fepuleai, ia ausinosino uma tiapolo ia. A, Mea na ia inu, o tulou a le faafofogaaga mamalu i le atunuu, e kasi ia le po a Fepuleai, a. Ia, o te musu e faamatala le suafa Fepuleai, a, leaga o le suafa e tau tupu, a. A kasi ia le po o Fepuleai, a, ausinosino uma tiapolo ia na faia le mea valea, a. Leai se mea o le a sau ai fua le isi itumalo, fai le faamatalaga ua faatea ai le sui o le isi itumalo. O le mea moni ia ma le faamaoni, o mea nei e faamauina i nuu. Le taimi nei, le taimi nei e Fepuleai, e sau e fai lana faaiuga. A, sau e fai lana, aua e te finau i le mea lea, leaga o la ua i ai molimau maumaututu. E leai lava ma se isi e alo i le mea nei, leaga o la ua i ai molimau mautu. O molimau mautu o tupu ma ee o foi o le isi nuu, a, e molimauina le amiotonu. Lea e tele le avanoa Fepuleai e sao mai i le mataupu lea. A, a susu mai Fepuleai e faamatala mea uma ia na tupu, ua uma le case. A, aisea? A lea ua kilia lona igoa, na te le i faia se mea. A, o na alu i luga o le faatonuga. A, lea na tuli leoleo ia, o mafua ma le faatonuga a Laauli. A, lea na fai leoleo e omai. A, e omai. Pau la le mea lea i nei, o lea ua faaupu e Laauli, ua te i ua tutu mai Fepuleai ma Sega. E i nisi te i ua tutu mai ai nuu. A o le a le agasala a Fepuleai, o le a te i ua alu Fepuleai fai nei faufauga. O le a le mea o le a inaina ai Fepuleai i le faufauga? A, o le faufauga na tatou iloa mea le leva tele na fai le va lea o Laauli, e le fiafia ia Lealailepule. O Laauli e le fiafia ia Lealailepule, mai ai taimi na tatou vaavaai ai. A lea ua te i ua te i Fepuleai. Le a mea la fafau e Fepuleai le mea e, o Fepuleai sau mai Savaii. A o Lealailepule e nofo i Upolu. E faafefea na ita le tagata mai o e mamao le la mea, a? Ma Laauli ma Lealailepule e latalata, a? Na fai mai lava le va lea ua leva ona tatou iloa le va lea. Lea la ua oo mai loa i le taimi lenei, taimi foi lea na vevesi ai le Palemene, a? Lea na ou faalogo faapea Laauli na fai ia Lealailepule, lea na ou faalogo mai, oso paga, a? Lea ma la na fai le va lea. A lea la ua oo mai i le taimi lenei, o lea ua tea ai Fepuleai i faufauga. E le i fai e Fepuleai se faufauga. O Fepuleai foi lavea i luga o le mea lea na fai e leoleo, o le faatonuga. O le faatonuga. Lea la e maua i le tala a Laauli, fai mai, ua uma ona ou faailoa i le Tamaitai Palemia. Tusa la ua tau e whina le, e whina le, le, e Laauli, ua uma ona ou faailoa i le Tamaitai Palemia. Lona uiga la i nuu faapea ua uma ona faailoa, la e aafia le Tamaitai Palemia. Le lelei lea o Fepuleai, pe a sau e faamatala lelei le mea na tupu. Aua te faatali i le faamasinoga. O le faamasinoga lava i le taimi nei, la ua tatou talanoa i mea sao. A susu mai Fepuleai faapea, la tatou o i le faamasinoga, o lau sua Laauli ma Fiame, ma le faaiuga ua fai ia te au. Mea la na, ia, pei o le tali atu lena o lau fesili, pei na le fai lava sina maotua o le, o le, o le faamatalaga o le, o le, o le fesili ai a o le tali lena o lau fesili. Taimi nei, ua fai le faaiuga a whina le tamaitai, tamaitai Palemia ua faatea Fepuleai, tatau foi ona fai le faaiuga a Fepuleai, faatea le tamaitai Palemia. Malo faafetai Toleafoa, pei o le agaga tonu lava lena o lou gaualofa i le faipule lea a le matou itumalo. Mo'i foi lava ua sese lana mea ua fai, ua faalogo ma oso vale fua ia ia, a. Ia ae leaga a faatea loa ma Laauli, ia ona tau fea loa lea o le mea lea. Ae afai na o ia lava lea o le a faatea nei ma ia moa le mamafa lea, matua i le fetaui lava. Ia, Ia ae faafetai Toleafoa. Faauma atu lava le fasi mea lea Ainuu, a. O le, o le feau taua lena, e ao ona tatou tatalo mo Fepuleai, ia susu mai, e fai sona faaiuga i le mataupu lea. Aua, aua ne Fepuleai na e tuua le mataupu lea faapea, ua tatau ona e susu mai, ona o le mataupu lea, talitonu le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le, e i ai tagata e, e matua leaga atu latou mea na fai, nai lo lau susuga Fepuleai. Ioe. Ioe. Lea la ou te manatu, o le tupe, o le mea e faifai uma. Ioe. A o le mataga, ma le faatulagaga ma le leai o sau tala i le mataupu lea, e oo mai le faavavau faavavau e tauave pea i totonu o le tala faasolopito le le o le atunuu. Ae a avatu i totonu o le tala faasolopito le atunuu. Ma tala faasolopito o le matou itumalo Salega muamua. Ae afai e e fina le e susu Fepuleai, aumai Sam i luga o le agaga faamaoni a le Atua, a. Ia ua musumusu mai le Atua e faamatala atu ia Fepuleai i luga o le ea, a. Alu e aumai Sam. O i leoleo, faamatala le leoleo le mea na tupu, na ma o e vaai Laauli, ona ua valaau mai Laauli ma te o atu. Faamatala mai uma mea o te alu e fai, na ou alu loa lea fai. Lea la lea faamaonia le tala lea, ina ua faapea mai Laauli, ua uma ona ia faailoa e le Tamaitai Palemia, ae tali mai le Tamaitai Palemia, na te le i iloaina. Na te le i iloaina. A. Ua lava na e tau mai ai, faamaonia ai ina, tasi lena tele mea e tatau ona suesue e leoleo le susuga ia Laauli. Ioe. Lea la ua oo mai nei ia Fepuleai, o le mea lea e taumafai e faamalamalama ai Nuuu, ia ulu le agaga o le Atua ia Fepuleai, e tatau ona alu e aumai Sam, a, aua lea ua maua nei faamatalaga fai mai lea ua aafia foi ma le ma le tala ia e salalau sulu i luga, ou te le iloa po o le a le sao, a, ia ma le Sui Palemia, a, aafia le Palemia, E aafia ma le Sui Palemia. A, mea ia, e le o mautinoa la, a lea ua sau faamatalaga. Sau aloa ma le Susuga Fepuleai, fai le faaiuga a le Tamaitai Palemia, tuli Fepuleai. Le iloa e tatou po o le a le mafuaaga, a, ae oso mai la media fake ia, a, fai mai o le mafuaaga o le mea lea na alu ai Fepuleai i Tutuila. O le a le mea na le tuli ai i lena taimi? O le a le mea na le fai mai ai le Tamaitai Palemia? O le mea lea ou te faalii ai ma ou le fiafia ai ma ou te iloa e le i taitai amiotonu i le silafaga ati o le Atua ia i tatou, O le mea lea o le tuli o Fepuleai, ae nofo le tagata lea e tatau ona tuli muamua. A, ua, mea la lea ua tupu nei, a i ai la se, alofa Fepuleai i lona aiga, alofa i lona itumalo, alofa i lona nuu, ma lana siosiomaga, ma ona tagata, faamatala le mea sao, aumai Sam i totonu, faamatala, kilia lou igoa, ave i le faamasinoga. O Laauli, lea, lea, lea foi nale lea na plan ina uma mea uma nei. Aua o mea uma nei uma, e le mafai ona sau ia se tagata faapea plan ina. E i ai le tagata na faatonua. E i ai le tagata na faatonua uma mea uma nei. A, o le tagata la lea na faatonua mea uma, o le tagata la lea e fia maua e le atunuu. A, ona faauma lea o le mataupu. Faauma lea o le mataupu. Malo le Ia pei o le saunoa. tali atu lena mo lena fesili. Malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. O le ala tonu lava lea o lou gaulemalie ma lou gaualofa. O le a le mea ua faatea atu ai ia ia toatasi, ae a faafefea le toatele lea i totonu faatasi ai ma Laauli lea o ia o le sifi o mataupu lea. Ia, a o faafofoga mai lau Afioga i le alii faipule, le itumalo o Faleata, Salega numera muamua, ia, lea ua saunoa atu Tapaau Faasisina, alu e aumai Sam, lea foi ua avatu se tuualalo ia te au, ia o au o le tama a le U, Togagae, le tuafafine o Laki Togagae, ia o le matou au aiga lena i Samatauta. O au o le Samata, Samata mai, mai lava i luga i le vae, i luga i le ulu e tau i lalo i Tamatamaivae. O le mea la lea e ala ai ona pei ona kiga lou loto pe a ou faalogo atu ua ulagia mai ia Salega muamua, leaga o le aiga foi lenei e le ula i ai foi ni Samata. Ae alofa, ia, lea ua avatu le tuualalo le Maota Samoa, viiga o le Atua. E ui lava na e lavelavea ai i lenei faafitauli, ae ou te mautinoa e te le i fafauina le faafitauli lenei. Faamama ma faauma, ia ma lou silafia, e leai se mea e lilo silafaga a le Atua, lea ua i ai faamaumauga a molimau maumautu i le mea sa i ai e pau lou avanoa, alu ae mai Sam e ave i le Ofisa o Leoleo. Sina mea laitiiti lava lea, afai lea ua pau, o le, o le mea lea e le faapea e le i auai, na auai le faufauga, Ioe. a o ai na faia, na ona le faatonuga. A, na loto fai atu ai. Ua le faamaonia mai i leoleo, e faamaonia lau tala lea i leoleo. O Laauli na vili leoleo, omai leoleo fai le, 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 le tulaga lea. O le a le mea na tupu? O lena e faamaonia ai. O le a la le mea te ua mai e fua Fepuleai ma, ma, ma Samuelu? A, la te ua mai. Tai pei o mea lea na tupu i leoleo. Afai na vili Laauli i leoleo, na vili foi ia Laauli i ia, le vaega lea. A, lea la lea ua tupu nei i, o le tulaga la na i ai, a faapea e fina le saunoa, ia Fepuleai, ua uma le case, aumai Sam tonu, faamatala lelei le mea ua tupu, ia ona uma laia lea, mo le tamaitai Palemia, tatau ona step down, faatasi ma Laauli, faatasi ma Ponifasio o Tuala. Latou ia lea e amata ai le case lea, tatau ona fina le na faamalolo ae se i suesue le case lea. E le tatau ona tatou o faapea. O le mea lena o le amiotonu. O le a le mea e mafai e isi tagata o isi atunuu ona aumai le latou Palemia i lalo, a o le a le mea e le mafai e tatou Samoa ona aumai le tatou Palemia i lalo? E mafai. La e i ai le Tulafono, la e i ai uiga, le agaga faatemokalasi, la e i ai tatou, e leai se mea e le mafai ona faia whina lea i nuu, e mafai ona fai. O lau tatalo ia Fepuleai, Fepuleai, taimi o le faamasinoga la ua i ai tatou i le taimi a le Atua. Ioe, tau alu sao i leoleo, faamatala e leoleo le mea na tupu, Aumai ma Sam i totonu, molimau lau kasegi iā oe po o lou uso iā oe, e tatau ona alofa atu Sam iā oe nai lo Laauli. O Sam o lou, o lou uso, o lou uso. E tatau la ona sau Sam e molimau ia te oe, o lua toalua, lea ua lua aafia ona o le faufauga na aumai e le isi tagata. A uma le mataupu lea, ave i le faamasinoga, ia ona kilia la lea o le igoa o Fepuleai. Pei o le tulaga lena ua toe laga le mataupu lea, ona talitonu e le o sao le tagata lea ua faatea e Fiame. Ia, malo Toleafoa, talitonu o le a taoese ma le mataupu lea ia Fepuleai. Ia lea ua lava ma totoe ia fautuaga ua avatu i ai i le alii faipule, ia, mo le toe taumafai mai foi o lona sa ma aveese ai le tele o moliaga ua tulai ua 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 foi ua molia ai o ia. Ae Toleafoa, ae o faatalia pea le valaau mai a le ataata noa a le Tusa. O lea e aumai le tusi lea a le a komeni lea a le matuaao tusitusi a Willie William Teufilo. Ia, lea e faapea mai, se i fesili atu ia Toleafoa e uiga i le tusi lea na fai mai Savea e molia ai Limongi e uiga i ana saunoaga leaga na fai ia Vui. Ia, o, a o le i tali atu Toleafoa Willie William Teofilo, ia, malo faafetai foi le tusi mai ma faailoa mai. Ia, a o lou au ia manatu i i le mataupu lea e fai mai ai Savea, aua tou te talitonu. O le a faafefea ona tou talitonu i ni tala e aumai e Savea ma tamaiti ia e toafitu lea na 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 gaoi mai e Savea o latou suafa ma o latou IDs e fai ai ia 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 le pisinisi a Savea, tamaiti ia ua maliliu. E faafefea la ona outou talitonu i ia tamai mea ma mea tutua ua uma ona falepuipui ai Savea i le gaoi. O le gaoi lava o le uso o le pepelo. Afai la e tutua le gaoi, e tutua foi le pepelo. Ae o le mataupu lea ia, ia Manioka ma, ma Lealailepule, e le o Lealailepule na faia se tala. O Manioka lava na muamua fai tala ia na fai mai ai Lealailepule. O le a la na tali i ai ia Lealailepule ea? O le manatu la o latou e fiafia e faalele tala tutua i tagata, ae a tali mai tagata na le na, na, na feita lea, ia o le te le iloa pe na tou silasila i ai i le video a le alii na o Manioka na fai ai ana saunoaga na ma tau ai na upu tetele, a o le faipule la e talanoa i ai. A o ia e le se faipule o le maumau solo e leai se aiga e le mautu. Faafetai lava i sia foi faletua ua na faamautu atu ai i lona ia foi maota. Ia a o Vui e leai se fale, e nofonofo solo, faaaoga le paka. O le mea la lea, aua tou te popole fua i faamatalaga na, e le sao na tala. Tusa o le mea ia o la sa tali Lealailepule i ai. Afai foi la e faaaoga e le Fofoga Fetalai na mea, ia tatou malolo, a tatou onosai ma tatalo, ia leaga e pule lava le Fofoga Fetalai ia ia te ia. Ia a o le pule silisili a le Atua la e silasila, e i ai lava le aso e tali taitasi mai ai. Ia fai mai ia polofesa, a le talia foi i lenei olaga, ia a o la foi e i ai le faamasinoga sili i luga i le i le ola i le olaga a tali Toleafoa? Malo, faafetai tele mo le fesili. O le fesili lea mai ia Willie M. Teufilo. O le fesili, manaia ia o le fesili. Faafetai Willie, faafetai mo le fesili. Ia, ou te iloa lena ua avatu se, se lagona ainuu. Ae leaga o le fesili lea pe fai mai fesili mai ia te au. Ah, o le mea muamua e te tilotilo ai foi lea a Willie, e te tilotilo po o ai tonu lea e aafia. O le tagata lea e aafia, o le susuga ia Vui, ia ma le afioga ia Matafeo, ia po o le fetalaiga foi ia Lealailepule. E te tilotilo la i ai. Ana faapea o le susuga ia Vui, lea e fai, sui ia Vui lea Sione Matauaina, lea, lea e fai mai ai le faamatalaga lea fai mai, atonu e tau feoloolo na, na talafeagai na tali. O lea e fai mai le tagata e sili na pepelo le, le tulaga lena Willie, e le o faia mai e susuga ia Vui. O la e fai mai le tagata e sili ona pepelo, sili ona gaoi, le tagata lea e suafa ia Savea Harridan Lavea. O le mea lea e fai atu ai nei lau tala Willie, o le mea lena lea e tupu nei. O le faafitauli lea e tupu nei, o le au faasalalau ia, tala pepelo. Lea ua iloa e le atunuu, lea ua lalafi isi, lea ua sosola isi, ua momoe isi, ua le lavava pepelo isi. O le mea lena lea ua tupu nei. O le tala la lea e sau, e le mafai ona tatou ona tatou faaaogaina faasalalauga pepelo ia. E le iloa e tatou po o na talanoa ai le susuga ia, ia, ia Vui. Te le iloa e tatou po o le a le tulaga o le sootaga a ia ma Vui i le mataupu lea. O le mataupu lea, o le susuga ia Vui ma Matafeo, la e iloa uma e Samoa le va lena. La e malamalama uma. Ua uma foi ona tatou faalogo, ua uma foi ona faalaulalo le afioga ia Vui, Fina le Sione Matauaina. Ua uma foi ona talanoa mai foi le afioga ia Laleale i luga o le mataupu lenei. Ia, ua lava lea lena. A o le tatou o e faalogologo i pepelo o le tagata lenei e suafa ia Savea Harriton Lavea, o le matua pepelo gaoi i le mafaufau o lea tagata. Ua tatou iloa lelei lava, o lea o le a ou tau faamatala atu i isi mea e sili atu ona faailoa atu le pepelo o le tagata lea ma le tupuaga o le tagata lenei, e matua pepelo lava. Ioe, ai ana fanau mai le tagata e pepelo. Ou te iloa ai ana pepelo mai lava i le taimi e le i fanau mai ai le tagata. O le matua pepelo. Gaoi. Pepelo la i totonu o le manava o le tina. Ia, e le, e le, e le mafai ona oo i le tusa na, na e le oo i ai. A o lea la o tau faamatala. Aua leaga la e fai mai le isi, o ia na fai pisinisi mai le manava o le tina. Ia, no. Ia. O le mea lena lea na manao ai Fepuleai, a, e sau faamatala fai pisinisi lea sa i totonu o le manava o lona tina, a. E le, e le mafai ona i ai se mea e sao i mea nei, a. O le taimi lava e sao ai Fepuleai, a, Susu mai Fepuleai, alu aumai lona uso ia Sam, na te toalua, a, molimau Sam ia Fepuleai, faamatala le mea na tupu. Le a le, le a le iuga o le faamasinoga mea nei, ana leai laua, a, e le maua uma le tele o le, a. La ua malamalama uma le mataupu lea ma le tagata na maliu ai tuaau, la e malamalama lelei. O Fepuleai la, o ia o lo o i ai le tali o mea uma nei, a. Aua la ua fiu e sue Sam, a, a la ua maua Fepuleai. Lona uiga la, leai lava se faigata ia Fepuleai, Aumai si ona, si ona kei po o lona kasegi lea, omai molimau le isi i le isi, fai le faamatalaga, oti Fiame, ifi atu ai ma le Palemia, ifi atu ai ma le Sui Palemia, a, ma lau mai ma le au Minisita e le lavea ai le toalua lea lea na fai atu lau faamatalaga, a, o ai na maua ai, maua le sao e toe fofo lava i le alamea le alamea, a, toe faamatala lava e, e Fepuleai ma lona kasegi mea uma nei, ona uma ai lea o le mataupu. Lea la ua tali atu ia Willie M. Tefilo, Aua fua te popole fua i tala a Savea, a, tala a le alii lea, a, ma le isi mea, a tou o tou te faalogologo ia Savea, ia aua tou te omai fua e faalogologo ia Toleafoa. O loa ma, ma, ma o loa i ai, aua ne i toe aumai. Aua leaga, leaga na tou omai ma aumai le, le gasu ia Toleafoa, ia lea ua tali atu ai Toleafoa. O le mea muamua, e le o ia lea e i ai le mataupu. O ia, na o se faitala pepelo a le atunuu. A faapea la e aumai tala pepelo na e tali ai Toleafoa, ua tigaina Toleafoa e tali na mea pepelo. A, e pei o le tulaga lena i nuu ma le faaaloalo. O le tali atu lena, ae manuia lou aso Willie. Malo faafetai. Ou te talitonu o le a tatou o i se tatou pese, ae se i fesootai atu le ataata noa i le tesa. Ia. 14 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiviiga ma pesepesega o le Kerisimasi mai le Ekalesia Mulivaitoa i Safata, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Kau ia lou ea atu i luga ou tilotilo atu i le igoa o le aufaipese o Mulivaitoa. Ia, ae faamalulu foi i le mamalu o si o tatou atunuu. Lea ua maua mai le fesootaiga ma le afioga i le ataatanoa le Tensa Crichton, ia o le toeaina ua le maua sona avanoa mo le tatou polokalame, ia ona o lo o ua auai atu foi i le fonotaga a le fonotaga a le a tupe, a le Komiti o Tupe la e fai nei. La o lo o auai atu ai le afioga i le Taitai Sili. Ia, viia le Atua. Faafetai foi e lea o le o maua mai se avanoa le Taitai Sili, ia a o lea lava e maua ia tatou mataupu tatou te talanoa ai ma tatala ai foi le tofa. Ia o lea la e fai mai foi le tofa a Francis, Francis McCarthy, ke ofo ae le tautalasao la ua mataga ma maimau ai le kofi a lona itumalo. Ia e sao lelei lava ia Francis, e tatau lava iā ia na tautala i le mea moni ma le faamaoni, ia ona tau faaitiitia mai ai lea o le tauleagaina o nei ia, ona o la lava, ona o lea foi sa i ai ia i totonu o le taupulepulega lea. Ia ae pei o le mea ua ou faanoanoa ai, ia ona o le faamalolo lava na o ia, ia ae a faafefea la uli latou? Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa a le Tensa Crichton. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataatanoa. Malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima, malo le tautua atunuu atanoa. Te mafuta mai nei lea ua uma ona ou faalauiloa atu le mamalu o le atunuu, ia o le tuatuagia o le Afioga i le Taitai Sili, ae ui lea, ia, atu ia le avanoa e te faafeiloai mai ai le mamalu o le atunuu, tatou talanoa ai i le mea ua tupu. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei foi vaega o le taeao lau lau susuga Aenuu, faatalofa atu foi i lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi le susuga ia Mike le lo outou vaasetolu mai Sini i Ausetalia, ia i lenei foi vaega o le taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama, viia pea le alofa o le Atua, maua foi lenei avanoa ua mafai ona tatou talanoa ai ma tatou fefaasoa ai, ia i nisi foi o mataupu, ia e lagaia pea e le tatou polokalame o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua i lenei foi taeao. Ou te faatalofa atu foi ia i le paia maualuga o lo tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, tupu ma ee, faletua ma tausi, le saoao ia ma le malosi o le tatou atunuu, nai fanau aoga foi i lenei taeao tulalata foi ia le faaiuga o lenei tausaga aoga. Ia, matou te faatalofa atu, lea ua oo mai ia le tatou faasalalauga ia i nei i le tatou ofisa i nei i le afioaga o Lepea. Ia, matou te faatalofa atu ai ia i lenei taeao i lau susuga Aenuu ma lau afioga Toleafoa, aua foi le tatou polokalame masani e pei ona i ai, ia aemaise foi latou o lo o maua mai le tatou faasalalauga i luga i upega tafailagi, le YouTube, ia ma le api o foliga. Malo le soifua i lenei taeao ma le lagi e mama. Taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua ataatanoa. Ia faafetai foi o lo o vaai atu o lo o maualuga lona agalelei mo lau Afioga i le ataatanoa a le Tesa. Ia ae saunoa ia i le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu, ia po o le a le mea ua tupu i le tatou feiloaiga ma le Afioga i le Taitai Sili. I. Malo. Ia o le tulaga lena, ia ua o lea ua faapea ua maea uma ia fonotaga a le Palemene, ia ae le gata foi i lea, ia o Komiti eseese ia o le Palemene a Samoa, ia peitai ane, ia lea faatoa logo mai au i le taeao nei, ia o lo o auai atu le Susuga ia Tuilaepa ia i le fonotaga a le Komiti o Tupe a le Palemene i lenei taeao ona e tatau ona i ai Tuilaepa i le Komiti lea e a foi lea e tapena e tapena ma sauni ai le Tala o le Tupe ia mo le mo le tausaga faaletupe o lo o faagasolo i le taimi lenei. Ia, ma ou te lagona ia o le vaiaso atoa lava lenei, ia o lo o agai ai le Afioga i le Taitai Sili, ia i se tasi na ona galuega taua o lo o i ai i totonu o le Palemene a le tatou atunuu. Ia, ou te lagona la, ia o le taimi la lenei e a foi agai ai loa tatou ia, ia mo nai o nisi o tatou mataupu, ia se i avanoa mai foi ia le Afioga i le Taitai Sili, ia aua foi le faaauauina o le tatou polokalame e pei ona masani ai lau Afioga Aunuu ma lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Malo, malo saunoa Atatanoa Tesa, Aunuu, ua taunuu mai le $100 mai ia Tagaloa Fagia mai Wellingtone, i lana fesoasoani mo le faigameaalofa mo le Afioga i le Professor ia Dr. Fualo, i te ua galo ia te au. Faafetai lava Tagaloa. Tulaga lea ua oo i le tatou mataupu lea Atatanoa Tesa, Le fesili a Ainuu lea na fesili mai ia te au, ia e tusa ai foi ma tulaga i le faipule ia Fepuleai ia Faimata a Salega. Ia lea ua faatea, po o le a se, lea la ua uma ona ou faamatala i le mamalu o le atunuu, i le manatu i Finale o Fepuleai, ua leva ona tatou faatali nai le susuga ia Sam. Ia lea la ua sau nei le, le, le finale le faamatalaga nei taeao a, a Tatanoa le Tesa, lea la ua faamalamalama le atunuu, e tele le aoga o le mea lea ua tupu mai ai, ua faamalolo e Fiame ia le Afioga ia Fepuleai. E tele, e tele tele le, le aoaoga ma e tele le feau taua o lo o aumai ai a Tatanoa le Tesa. O le tulaga la lea ua tupu mai le taimi nei, Lea o tatou faatali ia Sam, fiu e sue Sam, lea e maua mai foi tala fai mai, lea foi pei e le, e le o mautinoa tala nei, ae ua taua ai le, le afioga i le Sui Palemia, ia, i le tulaga foi ia le, ia, le mea la lea o, o, o lo o aafia i le mea lea e i ai Sam, a. O le mea la lea e fai lau tala ataatanoa i le TSA ma le, ma le faafofogaaga mamalu a le atunuu, o le tali lea, o Fepuleai. O i foi, e suesueina ai le amiotonu o Fepuleai i le case lea. Aua o lea ua tatou iloa nei i le mataupu nei, a, o le susuga ia Laauli na valaau i leoleo e omai. Aga leoleo ia e toalua lea ua, a, lea ua aafia, a. Lea la ua sau ai le susuga ia Lio. O lea foi la ua tupu faafitauli i, i sia foi leoleo, o lea foi ua tele ia mea ua tutupu i si ona aiga, ona o le a? Ona o le mea lava lea ia Laauli. Lea na fai Laauli, sau le leoleo lea, o le tala a le leoleo, o isi mea uma lava, tuu ia Laauli. Lona uiga, o Laauli uma na faia le tonu lea. O le tala la, o ia na valaau leoleo mai. Lea la ua faamalolo tagata faigaluega a le Malo. O Laauli foi lea na fesili nai ia, ia Fina le ia, ia, ia Faimata, po o le susuga ia Fepuleai. A, lea fai mai Laauli, ua te i ua tutu mai Sam ma Fepuleai. Ia ma ka'u ia Fepuleai ma Sam o laua e, a, ua e aiga. Te i ua tutu mai. A tanoa, e leai lava se isi te i lava ua tutu mai, e i ai mafuaaga, a, e i ai mafuaaga. O lea na vili ia Laauli i leoleo, ou te talitonu foi, Na vili Laauli ia le vaega lea. O le mea la lea e manaomia e Fepuleai, leaga lea ua, ua faatea Fepuleai, ua tuli Fepuleai. Ia te au ia, e i ai le tagata e worse atu loa Fepuleai, o le susuga ia Laauli. O le mea la lea, lea la ua tuli Fepuleai, ae la ma ua le tulia ai e Fiame Laauli. A o Laauli lea na faia uma faamatalaga nei i luga o le ea. E le i sau lava Fepuleai i luga o le ea faamatala mai e a ma a ma a ma a ma a ma a. O Laauli e toatasi na faia uma faamatalaga nei. Lona uiga, o ia atoa lea i le atoaga o mea nei, ma aafia ai ma le Tamaitai Palemia. Ae sau le mataupu a le Tamaitai Palemia, sau, faatea Fepuleai. Ae a Laauli? O le a le mea ua le faatea ai Laauli? Faafefea ona fai faigofie ona faatea e Fepuleai? Afai o la ua i Samoa Laauli, faatea loa Laauli. Faatea loa Laauli. Ioe, ae a tautala pe fetalai loa Fepuleai, alu Fepuleai mai lana kasegi lea o Sam la toalua, molimau Sam ia Fepuleai, faamatala le mea atoa, ona iloa loa lea o le tagata e tatau. Lea la lea e i ai, o tagata uma lea e aafia i le mea lenei, o Fepuleai lea ua i ai le tali i le taimi lenei. Ioe, ae a faapea e taumafai Fepuleai e gagā ia, ia Laauli ma faufauga nei, ia ua tauvalea si ona itumalo. Tauvalea ia Figa le si ona itumalo, tauvalea si ona aiga, si ona toalua, si ana fanau, ae tasi lava le amiotonu a le Atua. A tautala pe fetalai pe saunoa Fepuleai i le mataupu lea, Ua tatau ona loka Laauli. Ua tatau ona aumai Laauli i totonu. Ua faigata le mea lenei, ona o le leai o se tagata e toatasi e tautala sao. Tasi lava le tagata e tue e le Atua le amiotonu, uma upu. Lea ua tatou faatali ia Sam, ae na faapea latou te le nanaina Sam, ua leva ona tautala Sam. O ai la le sili na latalata ia Sam? O Fepuleai, o le uso o Sam, ia po o le kasegi a Fepuleai i le aualii ia. E faigofie la ona sau Sam e molimau i si ona uso, ua tauvalea le latou aiga atoa ona o le faufauga. Lea la ua tatou iloa nei, e le i faamatala lava e Fepuleai se mea i luga o le ea. A lea ua te ua tuli Fepuleai i mea nei faamatala e Laauli. O le mea la lea, tilotilo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ua tatau ona tuli Laauli. Tailo la po o le a sou finagalo lau Afioga o le a ta talanoa Tesa. Ia, malo lava i le faaalia foi o lou finagalo o lenei taeao e tusa ai ma le ma le ma le mataupu lea. Ua matuai mumumi atoa ia le mataupu lenei. Maimau e pe ana tautala sao ia ia foi ia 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 tagata o lo o tu tonu ai lava le mataupu lea. Ia lea ua takei foi, i lau ka faalogo atu la ua i Tutuila. La ua malaga se a o le o le mea foi ou te fa ou te nofonofo ai ma ou mafaufau i ai Toleafoa, o le mafai e tagata nei ona straight face i o i le Malo Amerika Samoa. Lea na sau nei ia fepuleai lakou a a taumafai foi lele e a foi, e pei lava o lona ia atunuu la e alu agai i ai. A o le upu lea na fai mai, o le faatonuga a Laauli. A, faatonuga a Laauli. E a foi, e matua le malamalama a tatou, e, this is not normal government. This is not normal. A, o la e nofo mai le tamaitai Palemia, o la e i ai ana Minisita e faia faatonuga, ia a o le mea lea ua i ai, a, pe foliga mai e i ai le isi tagata lea e nofonofo i tua foi lele e fai faatonuga, a, o le, o le tulaga lena e le manuia ai le tulaga lea ta te vaai ita i ai, a, e ta te vaai ita i ai nei i nei Samoa, a, o, o lea ua, ua, ua tuuaia lea, tuuaia lea, fai tuuaiga i lea, fai tuuaiga i lea Minisita, a lea e nonofo lava le atunuu, o lea e tapuai le atunuu, a lea faapea, ona fai ia le tulaga ua i ai le, ua tulaga ua i ai le tatou atunuu. A, e, e matua ese lava le mea lea ua oo i ai. Ese lava le mea na amata mai ai le, le mataupu. A, ia, ou te matua ioe lava i ai Toleafoa i tulaga na, a faapea o faufauga na, a faapea o le mea lena lea ua la agai i ai le tatou atunuu, a, sili lava la ia te au le leai o se tatou Malo. Sili lava ia te au le tuuese o le tatou Malo. A, tatou toe foi lava i le mea na i ai i le amataga, tatau ona faapea mai, tatou toe, e tatau ona saunoa le Afioga i le, i le Ao o le Malo, tatou o e toe fai le faiga palota. Malie lava. Tatou o e toe fai le faiga palota, a, ae tuu ia mea faapea lea ua, lea ua, ua, ua fetautauaina ai faapenei ia le tatou atunuu, aua e matuai leai lava ma se manaia. Leai se manaia, leai se mamalu o i ai le tulaga o le tatou atunuu lea ua i ai. A, e pei lava se mea foi lele, pule lava lea tagata ia ma lana faaiuga e fai. Pule lava le tagata ia ma lana faaiuga e fai. A, e le o se ma, e le o se, e le o se Malo la le mea lenei. E le o se Malo, tou te finau mai fua o le Malo, ae i le talitonuga i le tilotilo atu i mea o lo o tutupu i le taimi lenei Toleafoa, e leai. Ua uma le mamalu o le Malo o Samoa e pei ona sa i ai. A, mo taitai la o le Malo lea i ai nei, fai se tou fuafuaga. Fai se tou fuafuaga i le tulaga lea ua i ai le tatou Malo, aua e le mafai ona tatou o ai pea faapea, aua o le a iloa lava le Malo lenei a, i le solitulafono toe soli faavae i mea nei, i mea nei. E tatau ona sui le, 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 le alafua e, e a foi e, e faagaoioi ai ma, ma mulimulitaia e le tatou atunuu. Ia lea ua i ai le isi, a, lea ua, lea ua, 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 ua faasino le lima o le, o le a foi o le, le aao o le Afioga i le Tamaitai Palemia, a, atonu la lea la tatou tilotilo loa i ai i le tau faasaosaoina o mea faapenei i le taimi e tulai mai ai lau Afioga Toleafoa ma Aenuu. Malo. Na ua tau maua mai le agaga lea lea e soso atu ai a Talanoa Tesa. Na faatea, na faamalolo e fina le Tamaitai Palemia ia, ia, ia fina ia Toesulusulu, Cedric, i le taimi lea na fai atu ai, lea na faamalolo mai ai, ae se i suesue le mataupu. Lea la ua faamalolo ia le, le afina le, na uma la ia lea, toe maua lava e fina le, le afioga ia fina le tusi, ia fetalaiga ia Toesulusulu, ia lana, ina ua kilia mai na ia mai le Faamasinoga. Lea na toe saofaga ai totonu ma, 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 ma susu mai loa le, le alii faipule, lea ua toe avea ma Minisita i le taimi nei, ona o le a? Lea sa savali lava Toesulusulu i luga o tulaga sa i ai, tulaga mea ia o tau Tulafono. Ia lea sa aveese lana Minisita ae sa faamalolo, lea ua toe tuu ai i le Tamaitai Palemia. O le a le mea e le faapena ona fai Laauli? Le a mea ua ese ai na fai ia nai nei Minisita ae faapefea Laauli? Le a mea ua fai faapea Fepuleai ae faapefea Laauli? O le taimi nei a Tatanoa, lea ua taunuu mai, o la e sao lana faaiuga, ae i ai le mea la e misi. E i ai le mea la e misi. O Laauli toatasi na faia uma faamatalaga ia i luga o le ea. E le i sau Fepuleai i luga o le ea. O ia foi na fai mai na o atu Fepuleai ia, ia, ia fina nei ia. Oi, e tatou te tilotilo i le le fea. E le sau le isi faipule fai le mea e tea ai le isi faipule o le isi itumalo. O le tofi o le itumalo lena, e le o se mataupu na le itumalo, o le mataupu a Samoa. Lea ua sau le isi faipule o le isi itumalo, faavalea le isi faipule. O le a le mea lea ua tupu mai nei? O le luma la ai? O ai ua poto, o ai ua valea? O ai e o uma i luga o le faatonuga? O le saunoaga a Laauli, la e aafia le Tamaitai Palemia. Na ou faailoa i le Tamaitai Palemia mea nei. Mea nei. Ae fai mai le Tamaitai Palemia, ou te le iloaina se mea. Ou te le iloaina se mea. Tai pei o le faafiki, lea na faafiki ai Petelu. O le a le mea lea ua tupu mai i i? Lea la ua faatea Fepuleai, ae o le a le mea ua le faatea ai ia Laauli? Pau lava lea o le mea na le afaina ai Fepuleai, na o le faufauga. Pau lava lea. Pau lava lea. A o mea lea e aafia ai Laauli, e tele. Na i totonu, na e faatalitali taimi e talanoa ai po o a ana pisinisi na alu fai. Na i ai ma le mafiga lea na taua i le taimi e fai le fono talu ai. O a ni mea faapenei ae talatalanoa o le umi na faatali o le atunuu. La e faatali se faaiuga o vaa. Vaa ia na omai. A mea ia Laauli lea na fai i le vaa lea na alu i o lea na, lea na pisa i mau vaa ia na alu i o i nonofo ai tagata i totonu o le, o le vaa fa itula. Ae faatali saina. Le a lena mea a Tanoa? O le a le faaiuga ua fai e Fepuleai ae se vaai a Laauli? A, o le mea lea, e tatau i le Tamaitai Palemia ona faamalolo Laauli. Afai na ne faia faamalolo ia Toesulusulu, faamalolo ia Laauli. Lelei la Toesulusulu, na toe sau ai i totonu ua kilia mai lona faamasinoga. Faapena foi le susuga ia Laauli, faamalolo ae suesue mea nei. E le taitai alu faapea le tatou Malo. O le faiaina lena a le Tamaitai Palemia i lana mea, lana mea lea ua fai e Fepuleai, ua aliali mai ai le le fea o ana faaiuga. Ioe. Ia, o le tala lena a Tatanoa Tesa, ma ou te luiina atu ia Fepuleai, Fepuleai, vaai i lou aiga ma lou itumalo. Vaai i lou aiga ma lou itumalo. Vaai ai. Na iloa la ia lea, ua faia e le isi faipule le mea ua tauvalea ai lou itumalo. Faigofie le mataupu. E gagana loa ma sao Fepuleai, uma lea mataupu. Ataatanoa, e te iloa ua i ai lou tuatuagia pe o faatatau i lou taimi ae le iloa tatou tala fou. Ia, ua lelei a faapea o le tulaga lena, ia. O lea ua aumai tatou tala fou Atanoa. Ia, o lena ua i ina ia, o lena ua i ina tala fou i lea foi vaega o le taeao. Se isi mataupu e te fia saunoa i ai pe afai o lava sou taimi, ae leai, ia. Masalo a toe maua foi se isi avanoa i se isi taimi ua faapena ona fai, a o lena ua avatu le tatou tala fou mo lenei taeao lau Afioga Aenuuu. Ia, o lea e i ai le isi mataupu lea ou te fia talanoa ai ae talanoa, ae o lea e maua le avanoa, manu lea e le i uma le tatou avanoa. O lea ua sau i luga, po o ai ua tuuina mai i luga, ia fina le passport ia mea lea na tupu ia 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 Savea i passport ia tamaiti ia na o a lea na o ta a lea la e fina le e tusi mai ai le le tulaga lea i ai nei le na foi mea matautia foi na le a talanoa Tesa. O le tulaga lea pei o o lea ia e lelei lava le malamalama o le mamalu o le atunuu i le ogaoga o le mea lea na fai e le tagata lenei e suafa ia Harridan Lavea. A. Ia. I luga la i le Google, a, le Google ai le igoa na, e sau ai mea uma nei. O le mea la lea ua sau i luga o lou vaai atu i nei, ia, o le tamaloa lea o David Philip. O David Philip la, a, o le passport manager na a New Zealand, le Internal Affairs. O le mea la lea e fai lau faamatalaga, o i na toe sui ai le Tulafono o Niu Sila. Aua o le Tulafono o Niu Sila, sa masani ona 10 tausaga le passport. A ua toe sui e le whina le David Philip i le 5 tausaga, ma tuu ai loa ma le mea whina le chip lea e tuu i totonu, a, mafua mai i le alii lea o whina le Harrington Lavea, mafua mai le case a le aiga lea. Vai la oe i le matautia o mea e fai e nei tagata e tauvalea ai Samoa, tauvalea ai Samoa ma aiga, a, a lea e fai ana faasalalauga e faaleaga tagata, faaleaga le atunuu. E lea lea, vai, o Samoa nei ua sui ai le Tulafono o Niu Sila. E le o se luma e lena mea, a o le mataga le mea ua sui ai. Sui mai i le gaoi o le aiga lea, le alii lea ma ona uso. Aua o lea la oo atu ai le tatou faamalamalamaga ia Savea, ma ona uso, ma ona tuafafine, ma ona matua. O le a faamatala uma i luga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia malamalama le atunuu i le, i le, a faapea ua leaga le ulu, vaai se falevale. Vaai se falevale. A o lou faamatalaina o mea e faalumaluma ai tagata, lea la ou tago e faamatala atu mea e faalumaluma ai oe ma lou aiga ma ou matua, ma le tou aiga. Vaai se falevale po o lelei lou ulu. Ioe, vaai se falevale. Leaga lea ua e oo i luga i mea e le tatau ona e oo i ai. Ua e faamatala mea e afaina ai aiga. Ia, lea la ua, lea ua fai atu lea, faamatala atu. La ua faatoa faamatala, ma mai uma i luga, se i suesue le tupuaga o le tagata lenei. Se i suesue lona tupuaga i lana mea lea e fai i le atunuu. Ia, lea foi ua, ua faia ai nei tala e faavevesi ai Lealailepule ma le, ma le susuga ia Vui. E malamalama nei tagata i sootaga o aiga ma, a, lea foi ua fai ana faamatalaga nai a Mulioo ma nai ona matua. Ae a pe a faafefea ia ma lona tama? A fai le la oo atu i ai le tatou faasologa, lea la ia, a le o ia lea ma lona uso, lea na latou faia mea nei, lea na mafua ai loa ona sui le Tulafono lea i Niu Sila, ua le tai 10 tausaga, ua tai 5 tausaga, mafua mai le sui lea. Lea la lea ou te fai atu, leaga lea ua sau i luga o upega tafailagi. Le sui lea, ou te le tuumamaina. Ou te le tautala i ni tagata faapea, a ua emo ifo le ata, e tatau lava ona ou tautala se i matuai faamalamalama le atunuu, a. E te fiu e faamalamalama atu le Afoa, ae faigofie ia ona ou faamalamalamaina oe. Lea la ua e talanoa i finale ia Toleafoa, e talanoa i tagata o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e i ai foi lau aiatatau, lau talanoa ia te oe ma aumai tagata e faamalamalama lou tagata. Afai ua leaga lou ulu, vaai se fomai. Ia, malo. E foliga, ua e foliga le pela, vaai se fomai. Ia, ua le pela atu ai ma le mafaufau ma le faiai. Ia, ae ui lea, ataata noa, ia leaga e i ai ou tuatuagia. E avatu le avanoa e te faamavae mai ma le malu o le atunuu ma e i ai se mea e te toe fia saunoa mai ai. Ia, ua lelei Aenuuu, faafetai tele lava foi mo le avanoa. Faafetai foi Toleafoa ona o le avanoa ia ua maua tatou te fefaasoaai ai, e ui lava ina puupuu, ia ae toe fai foi ia le taeao ma le taimi o le Atua, ia tatou te toe fetapa'i ai i le tatou polokalame ma faaauau pea, ia aua foi ia i latou foi ia o lo o taumafai pea lava pea lava pea, ia e a e, e aumai faamatalaga le talafeagai, le moni, le sao, ia e taumafai e faaleaga ai foi ia le tatou polokalame. Ia ae i ai lava le taimi, e i ai lava le taimi e maua ai, ae faafetai tele lava mo lou avanoa i lenei taeao, ia manuia foi ia fuafuaga o lenei aso Toleafoa ma Aeonuu ma mai, tatou toe feiloai foi, ia aua o le pei lava ona talanoa, ia lea o le a, o le a tuu le tatou tala fou, sa masani ona alu atu i le aso Sa, ia o le a tuu mai i luma i le, i le aso Toonai, ia ae faaavanoa ai le taimi mo tatou polokalame a fuafuaina o le aso Sa. Ia o le tulaga lena tatou toe feiloai la i luga o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma le Afioga foi ia Afualo i le taeao o le aso ma le aso Toonai ia o le vaiaso nei. Ae mo lenei taimi, ia faapena ona faasoifuaina ae Nuuu ma Toleafoa ia ma Mike feiloai i le aso a taeao i le aso Sa, i le aso Toonai mo le tatou talafou. Ia, ae faasoifua ia le paia maualuga o le lua afioga Aunuu ma Toleafoa, ia aemaise foi ia le tapuaiga a le tatou atunuu i so o se vaega ia o Niu Sila ma Ausetalia ma nisi atunuu o lo o maua mai ai le tatou polokalame ae faasoifuaina ia i lenei foi vaega o le taeao. Aunuu ma Toleafoa. Soifua ia ataata noa, manuia foi lou aso. Ia, ma momoli foi le faamalo ma le faafetai mo i latou uma lava, ia o e na agalelei mai, le o e ua agalelei mai mo le afioga i le Polofesa ia Doctor Afualo i le tatou polokalame o le Aso Toonai. Ia, o le Aso Toonai foi, faagataina ai foi lea sailiga seleni ia mo se meaalofa mo Doctor Afualo. Faamalo lava faafetai ia te outou uma ia ua tali mai i le faatalaula atu. O le a lava le mea ua tatou maua, ia e fai tatou fai meaalofa ai mo le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Polofesa ma lana tautua mai i lenei tausaga atoa tatou mafuta ai. Ae ou te talitonu o le mataupu a Toleafoa mo le faasalalau lea gaoi ia Savea, ia, ou te masalo po a maua se avanoa taeao i le polokalame ma le Afioga i le Alii Fomai, ia, o lona uiga o taeao o le a amata ona fofola atu ai pepa, ia, o le gaoi o lea aiga, leaga lava le aiga e gaoi sole. Ia, ae ui i lea, Toleafoa pe i ai se mea e te toe fia saunoa i ai, a o lea o le a faauma le tatou polokalame. Ia, faafetai lava e faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu, ia, ona o ni, ma, ni, ni faamatalaga ma ni manatu, ia, o mea lava e tatau ona faamafolafola i nuu, te talitonu foi lava lea ua uma ona avatu i ai le, le tala i ai, a o faafofoga mai Savea ma Savea po o le Harridan Lavea, ia, vaai se fomai. A faamaonia mai e ua leaga lou ulu, ia ona taofi lea e Toleafoa mea nei. Ae a faamaonia mai o lena e lelei lou ulu, ia lea o le a faamatala atu mea ia, se i e malamalama ai o lena e lelei lou mafaufau. Ia pei o le tala atu lena NU ma le faaaloalo, Matavasega, ia ua le oo atu lava i se taimi, tele outou finagalo ma outou manatu e auga lava i le mataupu lea e Fepuleai. Ia tatou tatalo mo Fepuleai, ia tafa lona manatu ma lona finagalo, sau i luma e faamatala uma mea uma nei, mea ia nei, lea ua faateaina ia, ae le o ia na faia fuafuaga, o le alii lea o Laauli ona uma lava plan nei ia, pei o le tulaga lena e i ai. Ia pei o le tala lena NU, taua tele le case lea. Lea ua tatou fiu e sue Samuelu, ua su e sue Samuelu, ae si tamai atunuu lea fai mai RJS, ke ofo ia Samoa si tamai atunuu ae le maua Samuelu. A, mafua mai, leaga lea e faalafi e Minisita ia, lea e faalafi e lau vaega lea. Ia o le mea la lea e taua ai tele ia Fepuleai, a, ia o Fepuleai la lea, tatou faatali, o le amiotonu a le Atua, tauvalea le itumalo, tauvalea le nuu, tauvalea le aiga, tauvalea matua, tauvalea le fanau, ona e mafua mai le susuga ia Laauli. Ia, tatau lava la ona fai e le Tamaitai Palemia le mea sao, faamalolo Laauli. Malo, faafetai. Ia, o le faafesili a Kuresa Faletagaloa mo Toleafoa, Po ua o aku le aukeufanua e faamama lona fanua faamolemole Toleafoa? Ia, na ua e vaai mai ua ou mama, ia ua uma ona faamama au lea ua toe o. Lea ua kilia lelei ua vaai mai i le tilotilo mai a Toleafoa, uma lelei ona omai sele lau ava ma fai lelei lau ulu ma fai faalelei ou lavalava. Ia lea ua mama, o le tala atu lena ma le faaaloalo. Ia, Ma a o lau au ia molimau atu Kuresa Faletagaloa, o le pepelo ia o Toleafoa. E le i o mai lava le aukilini. E le iloa po o fea ua fai. E le o oe la e fesili mai Kuresa, o au la e fesili mai ai. E le. Mo le faamalamalamaina o lea mataupu, ia e oo mai lava i le taimi nei, ia la ou te faatali Kuresa. Ia e vina le, ou te iloa lena mataupu, ia lea ua na fai mai e, e toasefulu fia, toasefulu kasi e pe toasefulu le keni, a, e sau ai, lea na tou vaai i luga o upega tafailagi, foliga uma o le keni lea ua tuufaatasi, a. E lavea ai foi ma le aiga gaoi i le keni. A, a lea tetele mai lava foliga le pela i totonu. Lea la ua uma lea na tuufaatasi uma ia. Lona uiga la ua le pela le kogu lea na fai. O lea la ua uma ona tuufaatasi uma latou foliga. O le tali la o le fesili a Teresa, a lea ua faatea e Fepuleai talu ai le aualii ia. O le aualii ia, o le aualii ia ma le latou team lea, a. Ia la ua tau fai osoo mai po o ai, po o ai na malo ai le FAST, a. Lea ua tali atu i ai, leai. O lea fai mai latou, ana leai latou e le malo le FAST. A ua tali atu, leai ana leai outou e le tau vaalele le FAST. O le mea lea ua i ai Nuu, o le team la lea, ia lea ua sese ai le faaiuga a le tamaitai Palemia. E sa tatau ona tuli muamua Laauli, ona tuli ai lea o le Fepuleai. A o le mea lenei, o lea ua tuli muamua Fepuleai. O le a la se tala a Laauli ina ua tuli Fepuleai? Ia, e lua tali lea ou te mafaufau i ai. O le tali muamua i sa'u lava lagona, a, fai le mea lea e fai atu e le tamaitai Palemia. O lona uiga la, ua matua filemu lelei lava lea sui, a. Aisea? Ua keke le moa, a. O le a le mea ua keke ai le moa? Leaga o Fepuleai, o la e foi e galue ai le agaga o le Atua. I le taimi lava e susu mai Fepuleai, tautau fagu a Laauli, a. Tautau fagu a Laauli, e laitiiti lava le mea e sala ai Fepuleai, a. E laitiiti lava. Ae matua tele le mea sala ai le aualii ia. A, mea la lea, i le tamaitai Palemia, vave fai loa faaiuga ia Laauli, ae le i see atu le tatou mataupu i le isi tulaga matua sili ona ogaoga. A, fai loa lou faaiuga ia Laauli, e le matagofie le silasila a le atunuu e faatea le Minisita o le afina lea le sui usufono mai totonu o lau Kapeneta a le isi itumalo, a, ae faasao le isi itumalo. A, Fai le mea sao. Ia, malo faafetai Toleafoa, le mamalu o le atunuu Samoa, ia faamalulu atu, ia ona o lo o ua pisi le Afioga i le Taitai Sili, atonu e maua foi se tatou avanoa i lea vaiaso i le Aso Lulu, ia ae tatou faatalia le aso, le Aso Sa, ia mo lana polokalame masani. Ae faafetai tele lava i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube mo le tusitusi mai, ia ma faafeiloai mai, ia, aemaise foi o outou finagalo faaalia. Faafetai foi le mafuta mai i totonu o falefaigaluega o nisi o le malu o le atunuu, ia, aemaise o luga o le alatele. Faamanuia le Atua ma puipui outou, maua le malosi aua le sailiga o le tamaoaiga, aua le manuia o nai aiga. Le tapuaiga a matua i maota ma laoa aemaise foi susuga i auauna a le Atua, faamanuia le Atua i lenei aso. Ia, file, ia maua le filemu o le Alii ia te outou uma, ia e aveese ai nisi tiga o le tino, aemaise i latou o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, tatalo e, tatalo e le aunoa, fai mai ai ia le Taitai Sili, ia e faafofoga mai lava le Atua i o tatou leo. Faamanuia foi le Atua i nai fanau i totonu o aoaoga, matua mo le femolimolitai o fanau, malo fai o le faiva, faamanuia le Atua. Ia afai foi ua i ai se tala le Maota Samoa, viiga o le Atua Samoa ua le tautamalii, ia e faamoemoe lava i lau tofa faatupu, lau tofa faale-Atua, magalo ai lenei auaunaga vaivai. Ia a o lea e i ai tatou tala fou ua tapenaina i le ataatanoa o le tiasa tatou te taumavae ai, ae mo lenei taimi, tatou feiloai i le polokalame a le Afioga i le Alii Fomai, le fetalaiga ia Doctor Leausa Taeao, aua lou soifua maloloina. Faasoifua ia Samoa, ia ma kou agalelei mai ma kou alolofa mai i le Afioga i le Polofesa ia ma le tatou faigameaalofa. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Faatalofa atu i lenei vaega o le taeao o tatou talafou mai Samoa lenei mo lenei foi aso Lulu auina atu lea i le lagolago mai Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, o Tiotio i Nuu Ese, Paula Banks ma Sinalei Burton Christchurch i Niu Sila, o Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia, ma Valai Felise Ioane ma ona alo i Honolulu i Hawaii ma Vailele ma Aleipata i Samoa nei. Ua faitioina e se tagata o lo o tusitusi i lalo o le igoa o Jury Dock le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i lona teena pea lea o lona lagolagoina o le 10% o tamaitai i le Palemene a Samoa. Ua matuai teena lava e le Afioga a Mulipola Molioo ia le tusaga o le 10% o tamaitai faipule o le Palemene. Manatu pea le tamaitai faipule o lo o tulai mai i le taimi nei e le tatau ona faaatoa ia le tusaga e 10% pe faaaogaina foi i totonu o le Palemene a Samoa. Saunoa ia le Afioga ia saunoa le Afioga ia Mulipola Molioo o se sui o le FAST ma le Faigamalo ua ia faaalia lona tetee tele i sui faipule tamaitai o le Palemene ma e finagalo o ia o le i ai pea o tamaitai i le Palemene e le o faatauaina se i vagana ua le lava ia le ua le lava ia palota e maua e le Vaega Faaupufai. E le i faamaninoina mai e le Afioga a Mulipola le mafuaaga ua ia teena ai lona finauina malosi o le mau e finau mo tamaitai mo le Palemene a Samoa. O lea faatoa atoa le 60 tausaga o faigamalo faatemokarasi ma le tulaga o le palota tutusa o alii ma tamaitai i totonu o le atunuu, peitai e le o lelei lava ona amanaia ia tamaitai i le tatou atunuu. Ua na o le amanaia lava le itupa a tinā i faiga palota, ae mo nisi tinā e faasa ona auai i fonotaga a nuu e upuupu tetele ia toeaiina o nuu ma afioaga. Ua tatala ma faasaoloto e le Faamasinoga se tinā na ia faasala muamua atu mafua lea i lona fanaina o se isi alii ma faamatauina le soifua o lona toalua, a o tulai mai se eseesega muamua atu foi. O le tulai faalua ai lea o lenei mataupu ma tapaina ai ia le tinā lenei le alii lea na aveese ma lona toalua, peitai sa agai pea ia le isi alii lea ma tau upu ma lona toalua ma ia ta'i ai loa le fana ma fana ai loa ia le sui lapalapa o le isi alii na tulai mai ai ia le vevesi ma sa taofia ai loa le faalauteleina o le mataupu, peitai na ave pea le mataupu i leoleo ma faasala ai loa ia lenei tinā ua toe tatala mai i tua mai le falepuipui. E 5,000 iunite o faasalaga ma le 2 tausaga i le falepuipui le faasaologa o manatu ona o le tuuina atu i se faleoloa po o se supamaketi po o se isi lava nofoaga e faatau ai taumafa o le a suesueina, molia ma faasalaina i lalo o le Tulafono. I le taimi nei o lo o mataituina lelei lava e le gata o tagata faatau ia tau o oloa o lo o faatauina atu ai i le mamalu o le atunuu, ae faapea foi i le mamalu o le atunuu i le mataituina lelei o le tau o a latou oloa a o maitauina mai ma le totoa le siitai o oloa faatau atu i le atunuu ona o le tele o taimi ua televave ia le alu o le sii o tau o oloa ae o lo o tuai ia le faaopoopo ma le toese i tau o oloa o lo o faatauina i Samoa. O le tala faaiu a ua faatonu e le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo e taofia ai lea o le Ofisa Autu i Apia o Maluana ma Fatu Maluana na maua mai i le latou osofaiga i le afioaga o Faleatiu i le vaiaso na se i mavae atu nei. I se isi tala mai le Matagaluega o Leoleo, le sauni atu lea o le Matagaluega o Leoleo e faia se suesuega i le tino maliu o se tane mai Taufusi na maliu i se pulufana ma se isi tamaitai Toga na malaga mai i Samoa e asia sana uo tama ina ua maea sala galuega i Niu Sila i galuega faavaitaimi. E toe faafoi ia le tino maliu o le tamaitai Toga i lona atunuu pe a maea ia ia taotoga faapitoa. O tatou tala fou na mo lenei taeao, aua le tatou polokalame o le a toe maua se isi a tatou polokalame i le faaiuga o le vaiaso nei. Ae faasoifua ia le mamalu tele o le tatou atunuu. Soifua.